Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ grăp hrơi mông dua ayŏng adơi gơmơi hăng tơlơi mơdah kơ tơlơi rŭng răng kơnuk kơna Yuan anai. Yuan anai hiư̆m pă wa ñu hiam drơi jăn mơ̆ hă? Ok, hiam drơi jăn mơ̆n. Ok, bơni ih lu. Yua anŭn hrơi anai lĕ arăng, ta kơmprô hmâo mă mơ̆ kơ tơlơi tlaih čun brơi ană ƀuôn sang ta lĕ, tui arăng lĕ hơnai lĕ. Arăng kơñăm mă bruă tơlơi ƀing Yuan hơnai ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta, laih dơ̆ng arăng kơñăm mă bruă ƀuôn hơgŭm lĕ kiăng kơñăm kơ mă bruă pô phŭn pô lŏn anai yơh. Mơ̆ng thŭn anai. Pơtui ih ƀuh ană ƀuôn sang ta ră anai hiư̆m pă lĕ tơdah arăng kơñăm yua dah ñu brơi ƀu brơi ta hmư̆ pôl dih hmư̆ pôl anai kơnơ̆ng ta hmư̆ hă čô mơ̆ng tơña Dega ta pơđuč. Anŭn yơh tơlơi yôm ñu lĕ. Hiư̆m pă tơlơi anai tui ih mĭn lăng. Mơ̆ng anai kâo ba anai, mơ̆ng lăng. Ok. Yua anŭn ră anai lĕ ƀing tơpul ñu yua Liên Hiệp Quốc, kơpul ƀuôn hơgŭm. Phŭn akha ta lĕ, pô djă lĕ hrăm ar mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, pă ñu yua Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih. Anŭn yơh mơ̆ng thŭn blan anai arăng kơtuai mă bruă arăng kiăng ta hmư̆ sa jơlan đuč anăm hmư̆ tơpul dih ƀôdah tơpul anai ôh. Hiư̆m pă tơlơi anai lĕ, tui ih kiăng tlaih čun brơi ană ƀuôn sang ta. Ok, dua ôh lĕ. Snei, yua ih lăng, ƀiădah, tơdah čang sai pul đuč, snăn jing drơi ƀuh, ñu kăt yua mơ̆n. Yua anŭn snei jing đơi pul group tĭng kơ Amrik, tĭng kơ Mi lah. Ñu mâo Dân chủ Cộng hòa. Drơi ƀuh, Dega anai, ăt ñu lăng anai. Drơi ƀuh, msĕ si hrơi pluh sa mơnăk dia. Pul tŏ phao ñu mơ̆n mơ̆n. Pul ôn hòa ñu mơ̆n mơ̆n. Si ih thâo pul ôn hòa ih ƀuh. Ñu pia đầu tiên dŏ mùng 3 tháng 2 2001. Như vậy á. Anŭn pul tŏ sa. 204, 208, 2012. Anŭn jing pul ôn hòa. Ƀiădah jih jang klei anŭn drơi ƀuh, ñu pia đi vào cụ thể, jih jang klei anŭn ta. Jing drơi ƀuh, mă krư̆, mă ană pul mă pliâo, pluh pă thŭn yơh. Leh anŭn mă krư̆, msĕ si Kur Maniba, 17 thŭn Buddha, Kur Buddha, Kur Yapit, leh drơi ƀuh ih wĭn tơlui, Kur Ka, 18 thŭn mơ̆ng ia, anŭn kơ jang ôn hòa. Anŭn yơh jing ih pul kơ ƀuh tơlơi wĭn. Leh kơ gŭ tơ anŭn si ngă, lu pai tơ ih pul, lăng jing bruă, bruă khăp pai. Snei yua leh, drơi čang jih jang, drơi sa ai mơbĭt čang lăng kơ pul. Ƀiădah, ƀing Amrik lĕ, sĭt si drơi lĕ Amrik, ñu mâo đa đảng. Lu đảng phái yơh. Snei ti đảng phái ƀơ̆ng đảng anŭn drơi khŏm lĕ. Sa yơh. Sa kăn sa ñu mâo dua. Dân chủ nó cộng hòa, snăn. Snei, drơi ƀuh, ih kâo, ti lăng, ƀơ̆ng, ti lăng anai tui anŭn. Tơdah lăng mâo ƀơ̆ng kâo jing lui. Snăn kâo ƀing kâo, tơdah sĕ si lăng. Hrơi anai, čang ti mŭt, ih pul dŏ Geneva hă kăn ti lăng mơ̆n. Yua ya ngă, ih pô mă, ih pul tơm tê, chính phủ Hoa Kỳ, ih pô kơ kơnuk kơna ñu, dua đảng. Đảng Dân chủ và Đảng Cộng hòa, ih pô. Drơi ƀuh, drơi ƀuh. Si ngă arăng lui đảng Cộng hòa. Mơ̆ mâo tui truh dua nhiệm kỳ. Ih dŏ mĭt ih pô yua anŭn čăm mơ̆. Yua ngă arăng lui. Snăn tui si kâo ksiêm kâo đa. Arăng ksiêm lu mơ̆n, kâo ksiêm lu mơ̆n. Kâo ƀuh snei. Ih lâo kơ anŭn čăm ngă pai, ih ƀuăn snei. Kâo srăng ih jing dŏ ka ih. Kâo srăng ih lĕ ih, dŏ arăng ka ih lĕ. Ih Dega ƀing mơ̆n snăk yua đảng Cộng hòa ih kơ. Ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing đảng Cộng hòa ih ƀuh jŏk snăk ih ƀuh jing arăng lăm mơ̆n kơ krư̆ ih ƀuh mai. Lŏ ông Donald Trump sĭt ƀuh. Ñu čang blah thách, ñu brơi ai blah, tŏ kông anŭn, biểu tình, ƀuh yơh. Leh anŭn ñu nao kơ Nga. Ñu nao kơ Nga lĕ, jing lĕ ñu mă ngăn hŏng Nga. Ñu čang ngă Trung Quốc. Leh anŭn lĕ, ñu nao kơ NATO lĕ, ih lâo hĭn ñu juă čang kơ NATO, ñu laĭ, ñu blŭ hơjŭt Stoltenberg đề nghị NATO, giải tán NATO, ñu laĭ ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh yơh. Ƀu gao ôh. Ƀuh yơh. Giải tán NATO, NATO thành lập vào năm 45. Hrơi anai, NATO chấp hết Nga kăn lui rai. Tơdah giải tán. Tức là Rumani, Bulgari, Latvia, Estonia, Ukraina, Georgia, wĭt kơ Nga jih, amra nao truh klei ksŭng blah kơ Mi, kơ yua msĕ si čĕk mơ̆ mâo čĕk mơ̆. Yua, drơi mơ̆ mâo mơnơ̆ng kơ drơi. Drơi ƀuh, hăng yang ƀuh drơi ƀuh lô. Biă đôč, phao kơ mâo lĕ phao dŏ sat. Ƀiădah Yuan ƀu čŏk mă lăm anai ƀuh yơh. Si thâo Yuan mă lăm. Yuan čŏk mă lăm. Năm 92 pơrŭng lăm či čang ñu yơh. Pŭt lăm či. Yơh, snăn mơ̆ khối NATO ñu gao, ƀu čang. Kể cả Mỹ ăt ñu gao. Hrơi anai ih lăng pơblah, pơtuh pơmil, tăng gấp gấp, ngàn ih lăng. Ih lŏ dai ngàn. Samơ̆ tơdah ih yua Trump, Trump srăng bi rai khối NATO, leh anăn Nga srăng mă xâm lăng Mỹ. Anăn kăn ƀu chấp nhận ôh, či arăng họp lên, arăng bí mật quốc gia Mỹ anai, khối Mỹ anai, khối anăn bất cứ giá nào. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ti pơkă anai, ti pơkă anai, ti pơkă anai. Ñu lợi dụng msĕ si dŏ dua ñu ngă anăn. Arăng mơ̆ dua, tơdah arăng mơ̆ čăk kơ dua, kơ ƀu leh. Ñu mơ̆ kiăng dŏ biểu tình, dŏ số phiếu anăn. Dŏ biểu tình anăn. Mơ̆ng ñu yơh ñu, snăn arăng mơ̆ mă ñu. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ yua anăn drei. Drei phải nên hiểu, jing lu phe phái. Lu phe phái, drei čang sa, mơ̆ mơ̆ drei. Ih ƀuh yơh. Msĕ si phe ti dŏ NGO ti čŏk ti Geneva. Sa yơh, dŏ ai yơh ƀơ̆ng yơh. Nhưng mà, tơdah ih nao sa anăn, msĕ si đảng cộng sản anăn yơh. Một đảng lãnh đạo duy nhất. Tơdah đảng ih anăn lĕ, ñu ih mă mơ̆ng arăng khua anăn. Tức là mơnuih kơna ih mă mơ̆ng. Jing tơdah ih ƀu kơ ƀu đảng cộng sản Liên Xô, một đảng lãnh đạo duy nhất. Ôi, Nga, hlơi, Mỹ dŏ Trung Quốc, Trung Quốc, lĕ Trung Quốc. Tơm sơ chủ nghĩa, chỉ tư bản chủ nghĩa, tơdah anăn. Tơdah Mỹ mơ̆ mơ̆ ta đảng chủ nghĩa. Trump ngă mơ̆ yơh, Joe Biden mơ̆ tui. Joe Biden ngă mơ̆ yơh, Trump mơ̆ tui, snăn ñu mơ̆ ta đảng. Ôi, ti nao chọn một đảng lãnh đạo chính xác nhất, kơ anăn yơh. Snăn ñu wă, snăn yơh, đảng ih ƀuh msĕ si ih lač, si ngă, ñu čang sa anăn, ñu čang anăn, ñu Yuan ngă, ñu tui ñu. Khi nào lĕ thành công, snăn ƀuh bầu rồi. Tui anăn. Ƀiădah ih lač msĕ si hrơi anai, čang ih čang, cộng sản, či, ñu mơ̆ mơ̆ Yuan ngă, ñu mơ̆ chế độ đa đảng. Ñu mơ̆ snăn anai. Anăn drei ƀuh kơ Ukraine anai msĕ. Pă ih mă pŏk hlak kơ tla ta dĭ tla kơ mơ̆ kơ pă dĭ dĭ. Ƀiădah ñu tŭ čang jing sa. Snăn, snăn mơ̆n. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĭt wa ing ƀuôn sang ih mơ̆ hmư̆ leh dua ayŏng adơi kơmơi tui ayŏng ih Thanh dih, dlê abih bang bruă ñu kiăng ta lĕ tơpul mơnuih tơlơi rơngai. Tui duah tơpul kiăng hăng tơlơi rơngai. Samơ̆ tơlơi rơngai kơ ta ră anai mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ih thâo leh. Tơdah ta lĕ ôh kơpăn sa tơpul anai đôč tơpul dih kâo ƀu kiăng tơpul dih tơlơi anŭn jing djai kơ ta pô mơ̆n. Yua ră anai lĕ ta dŏ tơ̆ng krah jơlan sĕ jơlan tlung arăng ngă bruă kơđi čar. Ƀing tlĕ dăp lĕ anŭn mơ̆ nao kơđi čar anŭn ƀing sĭ mơlian lĕ anŭn samơ̆ abih bang bruă pô ƀai rơmut tơpul gơ̆ nao djơ̆ truh anŏ gơ̆ weh anŏ gơ̆. Truh anŏ mă bruă công ty, truh mă bruă công ty, truh nao pơtlê, nao pơtlê. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm brơi ră anai brơi ta thâo mưn kơ tơlơi arăng krŭ. Tơlơi mă bruă kơđi čar. Liên Hiệp Quốc ƀu djơ̆ ñu wai pôl anai ƀôdah wai pih tih, pôl tih ôh. Liên Hiệp Quốc ñu tŭm klôm. Anŭn tơlơi pơhiăp arăng ñu pia lĕ Liên Hiệp Quốc. Kơ brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă tơlơi Liên Hiệp Quốc anai. Hơget tŭ yua kơ Liên Hiệp Quốc, Liên Hiệp Quốc lĕ tŭm klôm phung djuai mơnuih. Liên Hiệp. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi Liên Hiệp lĕ arăng khŏm hmâo đồng minh. Đồng minh hiư̆m pă ñu khŏm hmâo gum gôp tơlơi pơhiăp. Yua anŭn tui wa ñu lĕ kơ tơlơi truh kơ mơni pơanăp kơ ană ƀuôn sang ta, tơlơi rơngai ană ƀuôn sang ta ruah. Ruah khua. Ƀu djơ̆ ta ruah khua pô. Arăng lĕ dân bầu, dân bầu, dân bàn anai kơ lĕ. Tui ră anai Cộng sản Việt Nam lĕ ñu lợi dụng lòng dân, lợi dụng chính quyền, lợi dụng nước ngoài. Dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, biă mă mơ̆ng dân bàn ƀu hmâo ôh, dân kiểm tra ta ƀu ôh, ñu nói miệng, nói trong sách thôi. Thực hiện cái luật đó không có. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun kơ Jrai New Free krăp hrơi mông mơi mđung đĭ anai pơčih mông, hmâo mơnit mông dŏ ayŏng adơi kơmơi tơlơi lu hloh tơ̆ng guah anai mông 6 mông, jing lơ 9, blan 1 thŭn 2024. Kơčưm mơ̆ng anai pơanăp tơ̆ng dŏ ayŏng adơi kơmơi hmâo lu tơlơi pơhing, mơthưr đĭ krăp hrơi mông. Bơni abih bang.